Nokbepo Nongjirong Lekthe aphurkimo aputhak Karbi Adorbar pherangke amei kangni pon. Nongjirong Lekthe akai alamo nanglitum chinima? Pini Arkon niphai 30 arni Karbi Adorbar asai hem along pherangke amei kepha pon along kapangdak pon atengke Nongjirong Lekthe lake British government kachari chokche pu angthin chepathesi independent aphan kachesong dun pen hem kangsam bengsi British government atum kokthat pidetlo. Labangso alam klardak pen kachini pameji aphan Karbi Adorbar atum bangthrok Mandal Singh Bey, Joysing Tisso, Ajit Timung, Sing Timung, Pradip Killing lapen Sansing Teron atum klardak alam kachiniji aphan Arkon niphai 17, 2023 arni Borpung Habe Kro arong Langlokso ahavar pen kilometer 20 an kahelo adim palesi Nongjirong Lekthe adon arap atum aphan chetong damlonglo. Lasi nanglitum aphan kepha alamthe lapu henlo, neli bihek penta Nongjirong Lekthe pu British akai ahut mane Jorhat jail along phasi pi pu ma arjulong. Tebon seta laso Nongjirong ahem asangho konalone, kedo konalone, komantu tong phasi pine chinine. Pen ko ningduk alam ilitum Bharat swadhin kehang ahut Karbi atum mane swadhin kehang pen apran kechipi amonit ave. Jo laso ajoksi nelitum mathalo Nongjirong ke ahok tahailo pusi nelitum jo nelitum team dolo, Kansas Dikom, Karbi Adorbar nelitum si kejalo he. Pen ko nelitum along nangdun bang advisor mane Kansas Dikom president, general secretary pensi nelitum ridam, ne damlo ahem, lapensi long ta long damlo. Lasi jo laso ne pachethangji aphan, pachiniji aphansi pini nangtum aphan media aphan ke nangkehang. Lasi jo laso alamthe Nongjirong akai alamo neli English pensi ketok, nelitum English pensi ketok, lasi laso akai alamo neli nanglitum angno porhisi nangparju ipo. Nong Dareng Kropi. Nongjirong Lekthe married to Rubin Kropi and the spouse blessed with a son named Kudam Lekthe. Kudam Lekthe had a son named Nongjirong Lekthe. He married to Kajor Kropi and born a son named Solok Lekthe. He married to Kadom Terangpi and born to a son named Khorsing Lekthe. And Khorsing Lekthe married to Kamang Kropi and graced with a son named Langtuk Lekthe. He married to Kareng Taropi and born to a son named Barim Lekthe. He married to Sika Ingtipi and born to six children, namely Bida Lekthe, Jingjing Lekthe, Binoy Lekthe, Harlong Lekthe, Sarkere Lekthe, and Rosmi Lekthe. Khorsing Lekthe had a son named Kangbura Lekthe, and he married to Sika Beypi and born to two sons, namely Bilison Lekthe and Prodip Lekthe. Most probably, the forefathers were hailing from the place called Nongjirong. La neli bang ke jo la Nongjirong amen dokoksi ju kuben si la pusi dok. Lasi, most probably, the forefathers were hailing from the place called Nongjirong Khasia, Block 1 and Block 2 of Amreng constituency of Karbi Anglong Autonomous Council. And his name after the place and settled at Longbui Ramoti of Kohora. They were the genealogy of Nongjirong Lekthe. Tamane latum ke ahem asangho lo. Family aso kali latum ke mojadar. Mojadar recho bang amen bang ke Khorsing Lekthe pu. Halaso area mojadar lo, alangtum chipulo. Halaso mojadar document ta non nelitum nangvan longle, salatum non nanglo pu. Je latum family mojadar judun pu ha. British period ahut. Lapusi halaso document do, laso vasi lapen laso muni kichi ahem aso nangthan ateng ke Moniram Dewan kichi a Moniram Dewan phasi kipi ahutsi laso aphisi la Nongjirong aphan phasi pi pusi a family atum nangchethan. Halaso ateng lo pulote 1858 si laso aningkan angbongsi la Nongjirong Lekthe aphan phasi pilo. Lasi ipilo Karbi akhei do-an dhormo chipupe pin pen ilitum kadokave arjapet pen pu nangpo je Nongjirong Lekthe henlo. British period ahut British aphan plung nangpo kachethan pen phasi kedun a-Karbi lo pu halaso abang itum recognize pi nangpo.